Eris bortedie a ora de sas bator e mesu in su tretu de mare in dae innantis de s'ispiàgia de su Giudeu, in sartu de Domus de Maria, una barca chin batòrdichi migrantes arribande dae su Nord Àfrica at investiu una pitzinna de dechesete annos in vacàntzia in Sardigna chin sa famìllia chi in cussu mamentu fit a modde. Sa barca fit andande conca a sa costa, a s'artària de sa boa, fortzis pro una manovra irballada, Chin s'èlica at corfiu sa pitzinna, cajonandeli fertas e fraturas. Amicos, parentes e bagninos biendela in dificultades, si ch'est fintzas dismajada, sun curtos a la sarvare, bocandechela dae modde. Deretu a pustis sun arribaos su chentedecheoto e s'elisucursu. Sas conditziones de sa zòvana fin crìticas, l'an intubada e che l'an picada in còdiche ruju a s'ispidale Brotzu de Casteddu. Sa barca però non s'est firmada, No at chircau de la sarvare, antzis at chircau de si che fughire conca a s'ispiàgia de Tuerredda, ue sos migrantes in pessu tocau terra si sun isèrghios, ma sos carabineris zai apostaos in su litorale pro sos controllos istraordinàrios de istiu sun resessios a los cassare e a che los giùchere a su centru de Monastir. Chin issos fintzas chie fit guidande sa barca, un'algerinu de bintot'annos, arrestau chin s'acusa de favoregiamentu de s'immigratzione clandestina e fertas personales graves meda. Non s'est fata isetare sa risposta de sa polìtica. Pro Salvatore Deidda, deputau de Fratelli d'Italia, chie fachet reatos che a custu no at perunu diritu de abarrare in Itàlia e ammentat sos impinnos de su guvernu Meloni pro sa securesa contra a s'immigratzione clandestina, firmare sas partèntzias illegales, su tràficu de èsseres umanos e afortiare sa collaboratzione pro sos rimpàtrios. De su matessi parre sa Lega. In Sardigna si torrat a bider sa limba blu. Cunfirmau unu casu nou in Carbònia in unu allevamentu de belle trechentos capos. Sos contàgios pariant firmos in beranu, fachende registrare petzi pacos casos intre jannàriu e frevàriu. In aprile sos ùrtimos casos los ant cassaos in unu tazu de chentu bintisete bovinos in sartu de Arborea. In acabu de trìbulas duas bèstias mortas chin sos sinzos de sa maladia e sos campiones imbiaos a su Centru de Referèntzia Natzionale pro sas Maladias Esòticas de s'Istitutu Zooprofilàticu in Teramo, pacas dies fachet an cunfirmau chi su virus sejau pertocat su sierotipu chimbe, sa variante chi a oje no at vacinu. Custu sierotipu l'an isulau pro sa prima borta in Europa un'annu fachet pròpriu in Sardigna, Prus a notu in su Sulcis, a pustis de un'indàgine funguda unos cantos casos ube non fit istau possìbile a identificare su virus, chi non presentabat asimizu chin cussos zai connotos in Sardigna. Pro como sa nova bona est chi non resurtan àteros casos suspetos e su 'e Carbònia, s'ùnicu focolaju ativu in Sardigna, pro como diat pòdere abarrare unu casu a sa sola. Ma sa limba blu sichit a pònnere in pessamentu su cumpartu zootècnicu. E si est beru chi pro su sierotipu chimbe s'ùnica preventzione est sa batalla contra a sos babbarrotos chi trasmitin sa maladia, b'at de nàrrere chi sa vacinatzione pro sos àteros sierotipos est andende a dae innantis chin àsiu. In Sardigna est a su binti pro chentu pròpriu in su mamentu prus dìlicu, comente dinùntziat Confagricoltura chi at pediu de apèrrere una mesa chin sa Regione. Abarrat s'alerta fintzas pro sa dermatite bovina, pro como però non si registrant contàgios novos. A pustis de sa campagna de vacinatzione in su duamiza e bintises si contant deche casos ebbia, s'annu colau in su matessi perìodu fin belle sessanta. Non b'at mancu prus focolajos, francu cussu cunfirmau a fine maju in Iscalepranu, supra su cale at a detzìdere sa zustìssia amministrativa. Unu camper gàrrigu de droga l'an iscopertu sos carabineris in Trinità d'Agultu in s'ìnteri de sos controllos de mesagustu. In su mezu, guidadu dae un'òmine e una fèmina, sos militares an acatadu prus de mesu chilu de ketamina, mariuana, cocaina, hashish e tùnniu allucinògenu. Secuestrados fintzas unu pesicheddu e su materiale pro fàghere sas doses. In su camper bi fin fintzas duas katanas, una matza de baseball e unu liputzu. S'operatzione est in s'àmbitu. s'àmbitu de sos controllos de su Cumandu Provinciale de Tàtari pro mesagustu, su bilànciu est de oto arrestos, bintisete dinùntzias e belle duos chilos de droga secuestrados. Controllos fintzas in s'Asinara, ue ant santzionadu ses pessones pro violatzione de sas règulas de intrada e firmada in sas àreas amparadas. Dae primos de agustu sos carabineris ant compudadu prus de chimbemiza pessones e prus de tremiza mezos, in totu dechenobe arrestos e chentubintunu dinùntzias. Si isetabat unu mese de agustu chin nùmeros ispantosos pro su turismu e gai est istadu, mescamente in su fine chida de mesagustu. Caminos chin filas de màchinas de chilòmitros, ispiàgias prenas a isticu e pompiande a sas costas de su capu 'e susu de Sardigna, su tantu de navios firmos a pacu tretu dae sas costas ghetabat pore. Naves de cada zenia, dae sos gommones a sos yacht prus mannos, an prenadu cada tretu in dae innantis de sa Costa Ismeralda. Dechinas e dechinas de gigantes de su mare, chin su lussu e sos òspites issoro an colonizadu su mare cristallinu fintzas a sa Madalena, cunfirmande e colande che sos nùmeros de su mese de trìbulas duamiza e bintises aumentados de su chimbe vìrgola duos pro chentu rispetu a s'annu passadu. A elaborare sos datos de su documentu de su trèichi de agustu duamiza e bintises de s'Ufìssiu Istatìstica de su Ministeru de su Turismu, su Centru Istùdios Cipnes Gaddura Uniolbia. Intre sas regiones in trìbulas sa Sardigna est sa 'e deche in Itàlia pro crèschida de arribos. Pro sas presèntzias s'ìsula est sa 'e bìndichi, suta sa mèdia italiana. Sos datos de sas primas bìndichi dies de agustu previdin un'aumentu mannu, ma est sa chida de mesagustu chi registrat cust'annu, prus de sos àteros, una presèntzia turìstica chi ponet a pessare. Ca si est beru chi sas istruturas sun totu prenas, est beru puru chi su prus de sas bortas sos servìtzios non sun a s'artària e sun fintzas unu perìculu pro s'ambiente. Difatis aumentat s'incuinamentu, ma fintzas su tantu de arga chi si produit. Su centru istùdios de su Cipnes nat chi in Gaddura, pro neche de su turismu in crèschida, est crèschia fintzas s'arga. Chin s'edade chin d'una gravidàntzia o un'interventu chirùrgicu, unas cantas fèminas poden àere disturbos chi pesan in sa vida fitiana e in su benèssere personale. Pro parare fronte a custos problemas a manera cuncreta, s'ASL de Tàtari at aviadu unu percursu nou dedicadu a sa salude de su pavimentu pèlvicu chi pertocat sos ispidales de S'Alighera e de Otieri. Unu percursu chi previdit sa collaboratzione de ginecòlogos, ostèticas, uròlogos, chirurgos, chin s'obietivu de sejare in cada fèmina sa manera prus adata pro l'azudare. Cunforma a sas netzessidades, si podet intervènnere chin sa riabilitatzione, chin una terapia farmacològica e, cando rechedet, chin un'interventu. Pro fàghere sa bìsita bi cheret s'impegnativa de su dutore de base pro poder prenotare in su CUP.